Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Sky Power FM. Kotenke n murunta jaŋ komi ŋa laahidoo taa ali ye ɲaameŋ ko n bi naa la muru la jaŋ juma naa la, inshallah. Ka continue kacaa la, kacaa miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le ke nuŋ juma tambilaa, kacaa miŋ be dendiŋ futuwo la problemoo la. Biriŋ n be kacaa la wo juma tambilaa, n kacaata futuwo la problemoo la. Kotenke n murunta naŋ jaŋ bii, kacaalaalu minnu be kacaa la ɲoo wo loŋ Aisha Cham ti aniŋ Yankuba Balajo. Yankuba, komi ŋa laahidoo taa ɲaameŋ wo juma tambilaa, ŋa problemoo le kacaa futuwo kono. So saayiŋ bii de, n lafita miŋ kacaa la, n na kacaa kuŋo a lafita a be tiliŋ na miŋ na, a ɲaa be tiliŋ na miŋ na, wo loŋ problemoo ɲiŋ a solve ɲaa. Saayiŋ Yankuba bii de, n be lafi la i si n konoto diyaa, problemoo, futuwo kono problemoo ɲiŋ solve ɲaa. I ye a miira kuŋ foloo foloo ɲanta ke la miŋ ne ti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N be Ala tentu la, n be sallaa la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. N be Mustafa kontoŋ na, n be n na sister kontoŋ na Aisha. N be lamoyirilaalu bee kontoŋ na aniŋ juubeerilaalu, moo be daa wo daa, aniŋ be waati wo waati to fanaŋ. N be Ala tentu la fanaŋ, a ye n niyo sindi bii juma luŋo la. Kaatu juma tambilaa le naata nuŋ, denta nuŋ daameŋ, wo lemu problemoolu mennu ka soto futuwo kono. Aduŋ ŋa a fo ko niŋ moo ye problemoo identify moo ye, i ɲanta ka solutionoo naati. So woto, komi n ka a kuta kundeyandi doroŋ ko, ntolu maŋ ke londi tiilu ti. A maŋ ke fanaŋ ko beteyaa le n sindi jaŋ. But ko n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, jamaani wo jamaani, walla society wo society, ɲantoo le be moolu la, minnu taa mu wo society ti, walla minnu be wo society ti. So, ntolu ŋa a feel ko ntolu fanaŋ si ke ɲantoo ti, ŋa naa dulaa to miŋ ye a loŋ ko n na miirandiŋo n si a fo, ŋa a tu hakkilimaalu fanaŋ bulu, itolu be wo kafu la ɲaadii le, aniŋ a be yiriwaa la ɲaama. Aduŋ n ka a fo diyaamoo kono, n ko kumoo siyaata ɲaa wo ɲaa, miŋ kummaayaata kumoo kono doroŋ, lamoyirilaalu walla juubeerilaalu soolata wo la. Kaatu hadamadiŋo maŋ timma. Woto daafeŋo miŋ maŋ timma, wo la kuwo bee te timma noo. Woto i te a expect la feŋ wo feŋ ka fo ntolu bulu, walla miŋ ka bo n daa kono ka ke diyaamoo ti, maybe a bee te nafaa soto noo la. Bari feŋ wo feŋ nafaa, hani feŋ kiliŋ mu doroŋ, niŋ a si moolu nafaa, wo mu Ala tentoo le ti ntolu ye. Aduŋ wo le ye n sindi jaŋ. So, i ye miŋ fo Mustafa, futuwo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Aduŋ ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, daraaroo bee ka foloo buŋo le kono. Wo lemu futuwo, a ka dati wo le to. I ye a loŋ. So, wo le ye futuwo kummaayandi. Wo le ye a tinna a kummaayaata waati wo waati fanaŋ ka sii n ka a juubee futuwo problemoolu mennu be jee, n be feeroo jumaalu le naati la, miŋ ye a loŋ ko hani m maŋ problemoo bee baŋ noo, bari a si talaa noo, haa, fo kayiroo si sabati. Kaatu niŋ kayiroo te daameŋ, feŋ jamaa te ke noo la. Hani Ala faŋo, a te batu noo la a ɲaama. Jaata kendeyaa te soto noo la wo to. Harijeelu te firiŋ na. Feŋ jamaa le be, disadvantage jamaa le be kayiroo la sotobaliyaa. So, bari kayiroo la sotoo fanaŋ, neema jamaa le be a kono. I si Ala batu noo, hakkiloo be tenkundiŋ, jaata kendeyaa be a kono, harijee si firiŋ. Alhamdulillah, neema jamaa le be a kono. Wo le ye a tinna a be ke la ɲantoo ti, hadamadiŋolu bee ma ŋa sii ka a juubee feŋ wo feŋ si kayiroo sabatindi, wo be kuwolu ke ko miŋ kummaayaata. So, futuwo ka tara moo fula le teema. Aduŋ ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ moo fuloolu, futuwo dati dulaa, i ye ɲoo je waatoo miŋ na, i ka miŋ juubee ɲoo to, a bee is some positive. Comme i la lafoo, i ka wo le juubee wo waatoo. So, futuwo taata fo a keta wo kuta kuta maa, comme Angalee ka a fo miŋ na honeymoon. Waatoo, moo buka moo la naasoo je. Kaatu wo be diyaa le be jee, comme ali ka kanoo le juubee waatoo. But kanoo mu miŋ ti, a buka tu seleŋ, a ka jiiri. I ye a loŋ. So, saayiŋ, niŋ wo kanoo talaata waatoo miŋ na, waatoo le, tooɲaa faŋo ka dati wo le. I ka a loŋ faŋ muŋ ne mu futuwo ti. I ye a loŋ. So, a la wo le mu a la second stage ɲiŋ ti. So, i ka tu ka clash. Waatoo le i ka a moyi, n maŋ ɲiŋ loŋ a to nuŋ, a buka ɲiŋ fo n ɲe nuŋ, a buka ɲiŋ ke nuŋ, a buka naa nuŋ ɲiŋ waati, a buka soŋ ɲiŋ na saa ke. So, wo problemoolu ka soto wo waatoo le. So, saayiŋ wo maŋ ke kuu kuta ti futuwo kono. So, niŋ futuu maalu futata wo stage to, so, i soolata deemaaroo la. Aduŋ waatoo le fanaŋ, sabaroo ɲanta. Kaatu niŋ i ye a je Ala ye sabaroo fo, inna Allaha ma'a sabirin, ko ate niŋ sabarilaalu le. Niŋ i ye sabaroo moyi daa wo daa, a maŋ diyaa. N ka a fo n na diyaamoo kono, n ko kuu diimaa moo buka moo sabarindi wo la. Bari niŋ i ye a moyi daa wo daa sabari doroŋ, kuu koleŋo le. I ye a loŋ. So woto, wo sabaroo ka ke kuu le kunna, wo le mu kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara sooneyaariŋ. Bari i ka sabari Ala la kamma, kaatu Ala le ɲiŋ yaamari ko ate niŋ sabaririlaalu le. Ala be miŋ kono, futuwo mu Ala batoo le ti. Woto niŋ i ye koleyaa kuu soto jee, i ye sabaroo naati jee doroŋ, i te nimisa la. Woto wo kummaayaata baake. But doolu sometimes i ka a je ɲaadii le ko, niŋ n sabarita i be a fo la ko nte maŋ kuŋo soto, wala, you know, tubaaboolu ko i dafa ɲakka fayida. Bari wo, that's not the case. At the end of the day, hadamadiŋyaa mu ɲaamiŋ, moo wo moo be effort ke kaŋ puru kayiroo ye sabati. Wo le mu moo kendoo ti. Wo le mu moo kendoo ti. Bari doo bi jee, wolu si a fo i ye ko, nte meeta sabaroo la le. Haa, i ye a loŋ, a depend i ka sabari miŋ ye. I ye a loŋ, feŋ kiliŋ bi jee, Mustapha, a kummaayaata baake. N ko, hadamadiŋo, niŋ a tara i ka kuwo ke puru hadamadiŋo le, i be disappointment soto le at one point in life. Because hadamadiŋo maŋ timma. So, niŋ a tara ite ka kuwo ke wo le ye, luŋ bi naa a be maaɲaa ke la miŋ te diyaa la. Sometimes i si kuwo ke ate ye, a maŋ a loŋ i ye, i ye kamfaa. Bari niŋ i ka kuwo ke Ala le ye subhanahu wa ta'ala, i nene te pasi la wo la. Kaatu hadamadiŋo la maaɲaa ka a tinna i te pasi. Kaatu i ka miŋ ke, i maŋ a ke ate ye. Bari niŋ a tara ite ka miŋ ke, i ka wo ke moo doroŋ ne la kuwo kamma. So obviously, i lafita miŋ na a bulu, wala niŋ a maŋ appreciate, wala acknowledge ko ite ka miŋ ke, obviously, you'll be disappointed. But niŋ a tara ko ite ka miŋ ke, i ka a ke Ala doroŋ ne kamma, aniŋ i be Ala batoo la futuwo kono, i nene te pasi la. Wo daliiloo le ye a tinna ko, n ka a fo ko, i ye moo wo moo je a meeta futuwo kono, a fo a ye sabari le. Futuwo maŋ diyaa. I nene te moo je la a mee futuwo kono, a fo i ye diyaa le ndi. Woto sabaroo le wo moo ti futuwo ɲiŋ kono. Aniŋ niŋ i ye a je i ka sabaroo taa at this stage, because i be karaŋo la. A ka muta, niŋ i be taa karaŋo la, for example. Niŋ i ye a jiibee, i be taa every day i ka taa karaŋo la. Teacher be notes olu dii la, niŋ a loota you do explanation. So, I mean, look at the endeavor you need, the effort you need ka miŋ na, puru to understand. Fo janniŋ ite be wo accumulate la a ye ke londoo ti. Puru i ye futa to certain stage. I ka a dati dulaa. So, sabaroo le ka tara jee. I ye a loŋ, fo janniŋ fahaamoo bi naa, then i si naa a loŋ i be miŋ ke. So, ɲiŋ stage fanaŋ to, moo fuloolu minnu ye wo problemoo soto, i maŋ ɲoo faham. Saayiŋ muŋ ne ɲanta ke la, i ɲanta ka ɲoo taaranbuloo le karaŋ. Kaatu kewo niŋ musoo maŋ bo suu kiliŋ kono, i maŋ kuluu dulaa kiliŋ. So obviously, i la biiroolu maŋ ke kiliŋ ti, i la lafina feŋo maŋ ke kiliŋ ti, i la jeeriɲaalu maŋ ke kiliŋ ti. So saayiŋ, ɲiŋ tanoo mu miŋ ti ɲiŋ maŋ a loŋ, ɲiŋ tanoo mu ɲiŋ ti ɲiŋ maŋ a loŋ. So obviously, niŋ a ye feŋ wo feŋ ke, ɲiŋ ka a je le negative. I ye a loŋ, because, I mean, i la miiroolu maŋ kiliŋ, i la jeeriɲaalu maŋ kiliŋ. Bari saayiŋ, Mustapha, muŋ ne ye a tinna moo ka kamfaa moo kaŋ, kuu fula ka ke wo le. A be kuu le ke la miŋ ye i dimi, wala a be feŋ ne fo la miŋ ye i dimi. Wo le be i kamfandi la. Kodi. So saayiŋ, niŋ a tara ko ite la action, i la kebaaroo le be wo maarii dimi la, wala i be feŋ ne fo la miŋ be a dimi la. So saayiŋ, a be kummaa la baake, i ye wo maarii karaŋ, n be muŋ ne, niŋ ŋa ɲiŋ ke, a maarii be kamfaa la, i ye wo avoid. Wala niŋ ŋa ɲiŋ fo, a maarii be kamfaa la, i ye wo avoid. So, hadamadiŋo ka karaŋ teŋ. Wo doo fanaŋ be a ɲoŋo fanaŋ karaŋ na wo le ɲaama. Ali ka ɲoo loŋ teŋ. So, i bi a fo i ye a loŋ ko, niŋ ŋa ɲiŋ fo doroŋ, a ka ke fitinoo le ti. So, i ye wo avoid. I ye wo avoid muŋ ne kamma, because i lafita kayiroo la. And hadamadiŋo, niŋ i siita fanaŋ, i ye a miira ko, moo le ɲanta ka kayiroo dii ite la, then problemoo be ite bulu. Kaatu ite faŋo la life maŋ tara i buloo kono. You are not in control. I ye a loŋ, hadamadiŋo la happiness. Comme i ka a moyi doolu la ko, haa, n maŋ kontaani ɲiŋ bulu. Kontaanoo maŋ ɲaŋ ke la ko moo, ite be wo soto la moolu le bulu. Ite le be effort ke la miŋ be ite kontaani. Haa de. Wo kummaayaata baake puru moolu ye wo loŋ. I ye a loŋ. And Mustapha, hadamadiŋo, Angale ka a fo ko, it's a saying, i ko, two wrongs cannot make a right. So, ite niŋ miŋ be ɲoo la, i la partner. Niŋ a tara ko, a ye kuu ke miŋ maŋ beteyaa. Right? Okay, i si a loŋ ko a ye miŋ ke a maŋ beteyaa, but ite la reaction is very important. I ye a loŋ. Because puru hadamadiŋo ye a realize ko a ye miŋ ke a maŋ correct, ite a ye a ke miŋ na, wo la reaction o is important. So niŋ a tara ite react negatively, wala i react in the manner ate act ɲaamiŋ, so obviously, ate buka ate la fault je. And instead, ite la reaction a ka wo le je. This is a very important point. Moolu, haa. Ite niŋ i la musoo. I la musoo ye feŋ ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa. Haa. Niŋ ite overreact, wala i react in the manner coming negatively, for instance, right? Wo reaction o is not going to help the situation. Simply because Wo waato wo maarii buka reflect noo ko ate ye miŋ ke is wrong. But ite la wo reaction o, ite la wo that overreaction o, wala i la wo negative act, ate ka wo le je at that time. Right? Whilst ite ka muŋ ne je, ate ye miŋ ke is wrong. But ate fanaŋ ka miŋ je, ite fanaŋ react ɲaamiŋ is wrong. Hani a tara ko nte wrong ta nuŋ, there is a way to correct me. Because two wrongs cannot make right. What is important? I ye a loŋ. So wo le ye a tinna miŋ keta, n ko niŋ kiliŋ kamfaata, kiliŋ kana soŋ a ye kamfaa. So misaali, niŋ moo ye mistake o ke, ite kana soŋ ite ye mistake. And the only time i be a fo la moo ye mistake le ke, I admit. Ite te soŋ na mistake wo le ke la. Ite, you will act or you will behave positively, right? Wo le be a tinna ate ye a loŋ, ate ye miŋ ke is wrong. Because a ye positive je le already. So negative, you can distinguish these two, negative and positive. So the only time ate be a loŋ na ko ŋa miŋ ke is wrong, a ye feŋ ne je miŋ positive. But saayiŋ niŋ a tara ko ate ye wrong le ke, you act the same way. So how do you expect the person puru a je ko ate ye miŋ ke, it was wrong? It become a norm because a ye miŋ ke a ye wo le je. So it's the repetition of the same thing. So muŋ ne be jee ka a karandi ko ɲiŋ maŋ beteyaa? It's important. So woto saayiŋ niŋ ate ye wo mistake, ite ye naa aniŋ tenkuŋo kono, aniŋ buuɲaa kaŋ. Yeah? I ye a kacandi. Yeah? I ye a yitandi a la ko, I mean, ite, i niŋ nte, ntolu mu partner le ti. Ntolu mu kiliŋ ne ti. Tubaaboolu ka a fo miŋ ye ko, niŋ i ye a moyi xarit, komi kuruwo niŋ a talenta, talante. So woto ntolu mu ɲoo la talante le ti. So ntolu le ka ɲoo tinma. Saayiŋ doolu bi jee, wolu si a fo i ye ko, wo time m be kamfaariŋ ne, wo le ye a saabu. M be wo la, saayiŋ niŋ wo kamfaata, ite fanaŋ kamfaata, tiɲaaroo le ka ke. Because moo nene ka n ɲininkaa ɲiŋ question o la. A ko n ye ko, moo si muŋ ne ke puru ka futuwo protect? N ko a ye ko, I will give you an example. N ko a ye ko, i ye boora juloo loŋ ne? Okay. N ko a ye saayiŋ niŋ ŋa boora juloo dii ite la, n ko i ye jaŋ muta. Ŋa boora juloo dii, other end dii i la partner la, n ko a ye jaŋ muta. N ko ɲiŋ boora juloo, hani muŋ ne keta, a kana kuntu. Make sure a kana kuntu. Hani muŋ ne keta, a kana kuntu. Saayiŋ, ŋa dookuwo miŋ dii ite la, wo le mu ko i ye wo boora juloo protect. I ye a loŋ. So, niŋ a kuntuta, whatever explanation i ye miŋ dii nte la, a te sense make la, it wouldn't be genuine because i ye task, i ye exam ɲiŋ fail. Because boora juloo ɲiŋ maŋ ɲaŋ kuntu la. Kuntu la. Ite ye a protect. Ali bee ye a protect. Wo le mu atolu la ɲantoo ti. Right? Saayiŋ, niŋ ite ye boora juloo saba, a kontinta. I la partner ɲanta muŋ ne ke la? A ɲanta a yonfandi la. Exactly. Niŋ a ye yonfandi, boora juloo protect fo a banta. Ali ye wo protect fo a banta. So, ali si naa difference ɲiŋ discuss. Wo luŋo de, wala kabiriŋ boora juloo saba de, niŋ n fanaŋ ŋa a saba nuŋ a be kuntu la. Bari ŋa a yonfandi, m maŋ lafi a ye kuntu. M balanta sonko. Haa. I ka a moyi, wo le ye a tinna m maŋ a ke. So boora juloo le mu futuwo ɲiŋ. Haa de. Haa. Because ite ye a je ko, hani a tara ko ate le ye a saba, niŋ ite fanaŋ ye a saba a kuntuta, atolu bee will be blamed. Because i ka a je le ko a kana kuntu. Haa. Parce que ate ye a saba waatoo miŋ na a kontinta, ite ye a yonfandi. So ite boora juloo ɲiŋ safe kuntubaliyaa la. Right? So after, then niŋ kacaa siita, i be a yitandi la le ko niŋ n fanaŋ ŋa a saba nuŋ ko i ye a saba ɲaameŋ na a be kuntu la. Wo le ye a tinna ŋa a yonfandi. So wo le mu kuwo ɲiŋ ti. So next time fanaŋ, niŋ a sabata n fanaŋ bulu, i fanaŋ ye a yonfandi. Kaatu, at the end of the day, n na duty mu muŋ ne ti puru ŋa make sure ŋa ɲiŋ boora juloo ɲiŋ protect, a ye tara intact. So hadamadiŋyaa naasoo si moo wo moo soto noo kono. But ŋa make sure doroŋ niŋ kiliŋ ye a saba a kontinta doroŋ, moo ɲoo kana kontin, i si a yonfandi. Fo boora juloo ye safe, then after a si naa different ɲiŋ kacaa. Miŋ ye a tinna nuŋ ŋa a saba. Ila ali si wo kacaa. Niŋ i si bula ɲiŋ saba la. Haa, ali si wo kacaa. Bari a saba boora juloo wo safe ta already. I ka a moyi. So, niŋ i ye a jiibee, wo feeroolu le be futuwo ɲiŋ kono. Haa. All the time, Mustapha, i niŋ moo miŋ be deal la, niŋ a kamfaata doroŋ, ite kana soŋ ka. I ye a loŋ, there's a saying, one say, a ka a fo ko, Yasser Fazaga. A ko always remember ko, the person is more important than the point. The person is more important than the point. The point. Right. Because sometimes we always want to make the point, we end up losing the person. So a ko, what's the essence? Yeah, making the point and end up losing the person. A ko, because always remember that the person is more important than the point. So get the person, then after you talk about the point. Make sure get the person first, then after you talk about the point. Right. But want to make the point, you end up losing the person. What's the essence? What's the use? So wo ka muŋ ne yitandi doroŋ ko, always a loŋ ko doroŋ ko. Another saying fanaŋ, a ko sometimes being kind is better than being right. Yeah. Sometimes i si baloo soto noo, but not ka i la baloo emphasize, but i ye balafaa yitandi. A ko being kind is better than sometimes being right. So sometimes you don't need to be right all the time. Sometimes a si ke i la right ti faŋo, but you give in for that. But i ye balafaa yitandi because i lafita ka a la futuwo le safe. I lafita ka wo le protect, but i lafita kayiroo le sabati. So wo le ye a tinna, sometimes not all the time about being right. You can understand? Yeah. Because niŋ i ye futuwo je, balafaa le ɲanta tara la futuwo. So ite niŋ meŋ ka deal, hadamadiŋo, ate atolu le ɲanta ka ɲoo timma. Sometimes ite la naasoo wo si ke ate la strength. Ite la strength si ke noo ate la naasoo. Yeah. So sometimes moo si feŋ ke, ate la a be a ke kaŋ waatoo meŋ na, a be mood doo le to. A behave in a way. I ye a tu fo a ye naa back to his or her senses. Then i ye wo kacaa bula. So in this way, i ka a je ko a faŋ ka admit le ko, yes, I was wrong. I am sorry. In a very polite way, a te hesitate la to apologize. Simply because i ye a approach ɲaameŋ. Ali ye kuuɲaa handle ɲaameŋ. So wo is very important. So let's always remember that the person is more important than the point. Baake. Yes. Kumoo ɲaara Yankuba, m bi naa le. Aisa, saayiŋ komiŋ Yankuba be a fo kaŋ ɲaameŋ, i ye a loŋ futuwo kono ate problemoo buka baayi. Anduŋ ɲiŋ problemoo komiŋ a ye taamanseeroolu doolu dii jaŋ, minnu ye a loŋ ko fo a ye boro juloo faa niŋ kuu jamaa jamaalu. Niŋ i naata yaamaroo la karoo la fanaŋ, komiŋ doo bi jee, doolu si a fo ko ɲiŋ problemoo keta, ɲiŋ doolu maŋ a solve noo, n si a fo molee, walla baadiŋo, walla teeroo, walla kanunteelu. Komiŋ ite ye a miira problem solve si ke noo ɲaadii le ɲiŋ futuwo kono? Yoo, a baraka baake Mustapha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M be moolu bee kontoŋ na. M be n na dookuuɲoolu kontoŋ na, Yankuba aniŋ Mustapha. M be n na audience moolu bee kontoŋ na, minnu ka n lamoyi aniŋ minnu ka n juubee. M be Allah subhanahu wa taala tentu la baake, a ye n maabendi bii arajumoo fanaŋ la. N na futuu kacaa ka bo last week, komiŋ bii n dunta solutionolu kono. Kuu le mu miŋ ye a, futuwo mu kuu le ti. Like we said before, ko kuu baa loŋ, and a la solutiono, wo fanaŋ te ke noo kuuriŋo ti. Futuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ relationo faŋo bee loŋ. Solution kiliŋ buka tara noo miŋ ka moo bee fit. Because it's about case by case. Moolu keeɲaalu maŋ kiliŋ, moolu ka relate ɲaamiŋ maŋ kiliŋ yaa. So futuu buŋolu fanaŋ kono moolu be jee ɲaamiŋ a maŋ kiliŋ. So bii ntolu be miŋ try la doroŋ wo le mu komiŋ hakiloo ye domandiŋolu minnu maa. Haa, n si wo kacaa. Bari komiŋ futuwo la solutiono, ate kuu le ti miŋ ye a loŋ ko it's very wide. Because moolu la, i ka kuwolu ke ɲaamiŋ, valuesolu, culturelu, wolu bee ka futuu solutiono affect le, or a ka add le. Yoo, so, komiŋ i ye miŋ ɲininkaa niŋ problemoo keta buŋ kono, a ɲanta solve la ɲaamiŋ, moolu miŋ ɲanta ka duŋ a kono. Niŋ i ye a juubee n na futuwolu ka siti ɲaamiŋ, ntolu be n na maafaŋo tundoo kuwolu, moolu le ka kacaa kaŋ. Yoo, moolu le ka beŋ, i ka futuwo siti. That is symbolic. I be ka wo ke keŋ senke. Niŋ i ye a je, niŋ moo naata moo ɲini, i be ka a fo doroŋ ko a baa niŋ a faa ye i kikato ye i dii ɲoo la. I ka kaabiiloolu kumandi, moo ɲiŋ kee la kaabiiloo ye naa, musoo la kaabiiloo ye naa, i ye sii. I ye a je ko futuwo sitita ɲiŋ moo fuloo teema. Niŋ i ye a je wo ka ke, reason le bi jee. Because wolu be ka ke komiŋ janko doroŋ moolu ye a kalamuta fanaŋ ko kaari futuuta le. A ka ke miŋ kamma wo le mu ko, n si n hakiloo tu ɲoo to ko ntolu silaŋ mu family le ti, kaabiila niŋ kaabiila dunta ɲoo kono. Yoo, wo mu fannaa doo le ti. Yoo, i ka miŋ fanaŋ tandi musoo niŋ kee bee la, wo le mu ko, ali bota moolu le bala, ali bota community le bala. So niŋ siyo maŋ taa tu la diyaariŋ, Kaatu Mandinkoolu ka miŋ fo ko niŋ ŋa sii, n kana soŋ ka, wo ite maarii maŋ paree siyo la. Wo siyo fo problemoo si soto. Yoo, niŋ wo problemoo sotota, ite ɲanta ka muŋ ne ke foloo foloo? Wo le mu ali ye a kata buŋ kono, ali ye a juubee, fo ali be a manage noo la le. Kaatu futuwo doo bi jee, ka moolu duŋ bi jee, third party, a ka waaliyo le daa warandi, than ka a solve. Bari niŋ ali ye a je ko feŋ ne mu ti miŋ ye a loŋ ko a warata ali fanaa ti le, ali maŋ kuu noo jee, anduŋ a be tiɲaa kaŋ ne. Futuu doo, niŋ i be musoo futundi la, for example, ntolu la Mandinka laa la, hani i ye i samba kaabiila doo ti, i ka wuluu, i ka faa le ɲini i ye jee. I si a fo ko ali taa kaari jindi kaari yaa. Iyo, i ka wo bee ke muŋ ne kamma? Komi niŋ kuu keta, janniŋ i ka taa i la wuluu la ali faŋ kaŋ kooma. Because niŋ i ye Mandinkoolu la kuwolu juubee, doo bi jee i ka kuwo doolu ke ɲaamiŋ, it's very clever. Because niŋ i taata kumoo fo i la wuluu la ali faŋo miŋ ye i wuluu, i si kamfaa baake. Bari i ye i jindi miŋ yaa wo kaabiiloo kono, niŋ i taata wo yaa, i ka a je ko niŋ keemaalu dunta ɲoo la, i be a je la a be i yaamari ɲaamiŋ na, ate niŋ a la, komi blood relation si kamfaa miŋ ke, a be i protect la wo le la, and a be i protect la fanaŋ puru i la wuluu la fanaŋ kana jutoo samba naŋ i kee kaŋ. Wala i ye disappoint i kee la, wala i ye disappoint i la musoo la. I ye a je le. So niŋ i taata wo alifaa kaŋ, doo bi jee, a si i maakoyi, a si i diyaamundi, a si jari a ye kee faŋ kumandi, wala a ye musoo kumandi, ali bee siindi, ali bee diyaamu, niŋ ali ye barakoo ke jee, a ka sooneyaa le. Iyo, bari problem doo miŋ bi ɲiŋ diyaamoo fanaŋ kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu ɲanta ka understand komi i ka diyaamoo faŋ ke ɲaadii le. Haa, wo fanaŋ kummaayaata baa baake le. Because doo bi jee moolu ka tara futuu diyaamoo la le. Instead of ka futuwo ɲiŋ diyaamoo juubee ko ɲiŋ mu moo fula le ti miŋ niŋ suulata maakoyiroo la, itolu ka naa i la own experience samba wo diyaamu dulaa to. Haa. So, niŋ i taata i la own experience samba naŋ, tuma doo be a to miŋ ye ite wati fo i te i la marriage solve noo, a si ke wo maŋ wo ɲiŋ doŋ fit. So, wo le naa a kummaayaata baake le, puru i ka i lamoyi noo, niŋ i taata futuu dada, nte ka miŋ fo, problemoo fo i ye a je daa wo daa, jamaa jamaa, the solution lies within. I ye a je, haa. Niŋ i ye moolu maakoyi noo, i ye safe environment create noo i ye, i ye i maakoyi, i ye miira noo i faŋo ye. Sometimes you just have to listen. You don't even need to say anything. I ye moo lamoyi, i ye moo, i ye a make comfortable. I ye a lamoyi a maarii la, a ye diyaamu ite ye, niŋ a diyaamuta i ye fo i ye wo lamoyi kuwo miŋ ke a maarii ye, a ka naa solution o ɲini a faŋo ye le ko, i ye a loŋ fo n ɲanta ka ɲiŋ ne ke. Rather than ite faŋo si naa kuma fo noo a maarii ye. I ye a je le. So, wolu bee kummaayaata baake le. So, we need really puru ka sii, ka reflect noo, ka moolu maakoyi i la problemoo kono, futuwo, ate, a la kuwo, a sensitive ta baake le. So, moo wo moo i be i daa duŋ na a kono, i ɲanta a loŋ na i ɲanta i daa duŋ na jee ɲaadii le. I ɲanta soo la le ko, i ka naa miŋ ke, Allah subhanahu wa ta'ala la dookuwo i be wo le to. So, i ɲanta clear la le, komi i kana feŋ fo futuwo to, miŋ si futuwo janaa lanjurundi. I ye i kumandi jee le puru ka a dadaa. So, niŋ i ye a juubee ko ite fanaŋ faŋo, i la londoo, waraŋ i ye problemoo faŋo lamoyi, i ye a je ko nte de n na skill maŋ futandi jaŋ, waraŋ n na londoo maŋ ɲiŋ siŋ na, moo la i faŋ kaŋ koteke, miŋ si ɲiŋ futuwo ɲiŋ protect noo. Bari kana taa niŋ ite dammaa la miiroo la, aniŋ i ye a loŋ ko a miiroo te i buloo kono. Wo fanaŋ kuu baa le ti. Anduŋ doo bi jee ntolu, komi i si kuwo je, i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ kuu kaŋ nte kuu noo la jee. Bari n na hadamadiŋyaa naasoo kaŋ, we still want to do something about it. Or we want to say something. And a si naa ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko doo bi jee, a si naa tiɲaaroo warandi than dadaaroo ti. Iyo, comme jaŋ be siiriŋ ɲiŋ tubaabuduu bankoolu ɲiŋ fanaŋ kaŋ tentiŋ. I ye a loŋ suwo kono kuwo n ka wo le fo teŋ. Wo suwo kono fele, i bota kaabiiloo kono, i ye moolu soto jee le, i si moolu kumandi noo. Bari m be jaŋ miŋ to, m bee be janjandiŋ ne. I ye a je le. So doo bi jee i si a moyi ko moolu niŋ moolu dunta ɲoo la, doo bi jee fo a ye taa, musoo ye poliisoolu kumandi, wo kee ye poliisoolu kumandi. Ɲinnu bee ka naa ke diyaamoolu ti, i si moo doolu moyi i si a fo ko why i be poliisoo kumandi i kee, waraŋ why i be poliisoo kumandi i la musoo ye. Because community le janjanta. Anduŋ comme i la value, comme n ka miŋ fo tentiŋ, niŋ i naata i migrate, a ka attack le. I ye a loŋ, i become minority, i ye a loŋ, in a wider community. So ite la wo value, ite ye miŋ loŋ, i ye ite kuluu miŋ na, niŋ i maŋ i siŋo bambaŋ, wo ka kani i la le. Because the first reaction, society ka miŋ ke, niŋ kuu boyita i kaŋ, ite fanaŋ ka i miira wo le ɲaama. Because jaŋ wo loŋ, niŋ kee ye musu lipa, wo musoo ye kee lipa, the first thing i ka miŋ miira wo loŋ poliisoolu ti. Because poliisoolu le ka protection o ke. A tara suwo kono, wuluulaalu le ka wuli i ye dadaaroo ke. I ye a je le, so values wo ka clash niŋ wo le ɲaama. Iyo, so ɲinnu bee mu kuwolu le ti minnu ye a loŋ ko kacaa kuu baalu le bi jee, aniŋ suula kuu baalu le bi jee, miŋ ye a loŋ ko fo ŋa kuŋolu kafundi ɲoo la, ɲiŋ kuwolu kacaa baake. Doo bi jee wolu futuwo kono, i si a fo i ye ko, third party niŋ a dunta futuo kono, doo bi jee a ka diyaamoo semboo ke naa warandi le. Aduŋ fanaŋ, niŋ problemoo keta, a solve ɲaa, i maŋ a solve noo, niŋ i ye a je ko problemoo, ite faŋo la, is out of hand, wo le ye a saabu i ye a kumandi problemoo la. So saayiŋ fo moolu, i se moolu kumandi noo le, kaatu doolu bi jee i se a fo i ye ko futuo mu suturoo le. Fo i be sula la moolu la le, bantalankoolu, teeroolu, walla baadiŋolu, walla kafuɲoolu, puru minnu si naa, i se diyaamu noo ali ye baŋ? I ye a moyi wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko fo a se ke noo le baŋ? Haa, wo le na diyaamoo commencé, n ka a fo i ye ko, i ye a loŋ ko niŋ i na kuwolu juubee. Niŋ moo futuuta, niŋ i ye i samba kaabilio, i ka i jindi moo yaa. I ka i jindi wo moo miŋ yaa. Niŋ i la guardian le maarii ti. I bika i jindi a yaa, it's symbolic, it's something miŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye ko this is your safety net. Niŋ kuu keta i la, i si taa noo ɲiŋ maarii kaŋ. I ye a je, janniŋ i ka futa i la wululaalu faŋo la. Iyoo, ko i ka miŋ fanaŋ fo ti third party kuwo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko is very rooted ntolu la maafaŋolu la. Parce que doo bi jee, comme niŋ i be futuwo la, i la futuwo, kayira le mu, kayira tanna i ka moolu soto, i niŋ minnu ka share. I ye a je. So, ɲinnu bee mu a fansuŋ problemoo le ti. And a ka, ko i ye miŋ fo, a ka problemoo daa le janjandi. Because muŋ ne ka ke, comme for example, niŋ i ye futuu problemoo soto, i ye a fo friend ye, for example, anduŋ ɲiŋ friend, maybe a maŋ tara futuwo la, or maybe ate ye way le soto, ate ka a la life manage ɲaamiŋ. Wo, a si ke, wo kee, waraŋ ite musoo, ate la lifestyle is very different. I ye a je. So wo ka ite advice miŋ na, wo kunta ate la buŋo le kono. Bari a si ke ate kunna ite la buŋo kono, wo le ye a tinna ko futuwo, ate mu case by case le ti. A maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko uniform wo loŋ, and a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko is one cap fit for all. Fo ite maarii, ite miŋ be i la wo futuwo kono, fo i ye i la futuwo siŋo, i ye a ɲini. I ye i la futuwo, i ye a kata, i ye a loŋ muŋ ne mu muŋ ti. Wo le ye a tinna last time n ka a fo ko musoo wo kewo bee ɲanta ke la psychology le ti. We all need to study one another. Haa, ɲanta ka ɲoo la behavior study, ɲanta ka ɲoo la mood study, ɲanta ka understand i kee faŋo be, wo i la musoo be level jamaa le to start a conversation. Communication wo, Mandinkoolu ka miŋ fo, kumoo maŋ jawuyaa, fooɲaa le ka a tiɲaa. A niŋ a fo waatoo. Because niŋ i maŋ moo study, a maarii ye tara kuu kono, ite lafita i niŋ wo maarii ye diyaamu to diyaamu soto. Obviously, a be tiɲaaroo samba la naŋ. So, ko Yankuba ka miŋ fo, niŋ doo kamfaata, doo ɲanta a faŋo maakoyi la le, ite kana kamfaa. A koleyaata le, because wo le mu muɲoo ti, wo le mu sabaroo ti, wo le mu Ala batoo ti. I ye a loŋ. So, ɲiŋ Ala batoo n ka miŋ bee fo futuwo kono, wo sabaroo le mu. Kaatu niŋ moo be kuma to kuma fo la i ye, ite hadamadiŋ ɲoo le mu ɲiŋ ti, bari ite ɲanta i muɲa la noo maarii ye le, puru ali kana sonka. Kuu baa loŋ de. Niŋ i ye a ke, Ala ka a la sabarilaa joo. Ala be i joo la a la. Bari dunoo le miŋ ye a loŋ ko a samboo koleyaata baa baake le. Haa, Ala dammaa le si moo nootindi noo a la. So m bee ɲanta n ka Ala daani, Ala ye n so sabari jusoo la n na futuu buŋolu kono. Haa, kee wo musu wo. Baake, baake. Kumoo ɲiiɲaata, Yankuba. Ŋa a miira saayiŋ futuwo, a la problemoo a solve ɲaa. Yankuba, hani saayiŋ m be wo le kono. Doolu bi jee wolu si a fo i ye ko, komiŋ i nene ye a fo diyaamoo kono jaŋ. Doomi Ndar, papa dafay sëy, ñii dafay sëy, ñëppay, famille bi ñëppay, wolu bee la, famille bee le ka yaamaroo dii puru ka futuwo ɲiŋ problemoo ka, puru ka a talaa, puru a si talaa noo ɲaameŋ, Yankuba. Very important. I ye a loŋ, nte la belief ɲiŋ ne ti ko futuwo, always a ɲanta ka ke teamwork le ti. Haa. In a sense ko, moo wo moo ye part soto le ka a play futuwo. Kabiriŋ miŋ futuu, a baa, a faa, a la brothers o, a la sisters o, a la friends, kendoolu. I ye a loŋ. So, ɲiŋ bee ye part soto le ka a play futuwo to, ka moo encourage. Because niŋ moo be kuu la miŋ koleyaata, a need that support la le. Miŋ ka a bamba. Niŋ wo nte a ka lamufu. Hade. Haa, bari Mandinkoolu ko, i niŋ baara buka dookuulaa kono faa, bari a ka jusoo landi. A ka sabarindi. Haa, a la futuwo nte ɲaa faa, a ɲaa bo, haa. I ka moyi. Wo siifaa, haa. Haa. So, wo le be jee. I ka a je ko, i si moo je miŋ ye a loŋ ko a be futuwo la. Komi i ye miŋ fo teŋ, fo moo ɲanta ka third party invite futuwo kono. Niŋ i ye hadamadiŋo je, m buka ɲiiɲaa noo ko. Niŋ i ye futuwo faŋo je, hani ntolu la Mandinkalu. Haa. Jamaa jamaa miŋ ka ke silaŋ ɲaatonkoo ti, a buka ke i baa ti, a buka ke i faa ti, a buka ke i kotoo ti. Hade. Miŋ ka futuwo faŋo ka silaŋ ɲaa, ka kuwolu bee négocier. Janniŋ a be soola ɲoo ko ɲiŋ luŋo le futuwo be siti. Haa. Maa wo ka ke, haa. Haa, miŋ ka ke wo bee mu lannoo le. I buka moo bee involve futuwo kono. Aniŋ n ka a fo all the time ko, i buka i muɲa fo problemoo ye soto. I ka taa moo ɲinoo la, miŋ be naa problemoo soto. I ka moo le soto janniŋ problemoo. A ka munta bii, i buka i muɲa fo i ye saasaa, i ka taa GP ɲinoo la. Moo bee ye register GP to. Niŋ saasaa boyita i kaŋ doroŋ, i ye la GP call, i ye taa. Bari saayiŋ niŋ i maŋ register, saayiŋ saasaa boyita i kaŋ, i too be GP ɲiniŋ na waati jumaa fo i be a soto. So, i ye a loŋ duniyaa bee ka taa niŋ hakkiloo le. So, n ka wo le fo i ye teŋ. I ye a loŋ, hani i ka miŋ je teŋ, niŋ i taata futuwo la daa, i ka a fo, i ka i jindi dulaa to, wo le mu kaari le faa ti. I ka a moyi. So, wo ka ke daliili le kaŋ. Miŋ ye a tinna nte jamaa jamaa m buka moolu encourage, komi niŋ problem sotota doroŋ, i ye family bee involve, i ye family involve. I ye a loŋ miŋ ye a tinna, jamaa jamaa, n ka balafaa le jiibee, n ka faasaaroo le ke, instead of ka kuwo taama niŋ hakkiloo la ka a loŋ ko futuumaa fuloolu lem, a be koyaariŋ ne. I ye a loŋ. And then niŋ baadiŋolu taata i maŋ taa niŋ hakkiloo la, wo le ka futuwo problemoo daa jawuyandi. Because muŋ ka ke, ɲiŋ family doo ka a je ko, ɲiŋ family, i ka i la moo le maakoyi, ɲiŋ fanaŋ si wuli ko i ka i baadiŋo maakoyi. Problemoo fele a naata family to. Wo bee ŋa wo bee je futuwo kono. I ye a loŋ. But n ka miŋ fo ko, problemoo, a warama, a dooma, a bee, niŋ i ye a jiibee, solutionoo ɲiŋ, a maŋ difference baa. Ka problemoo manage, difference ɲiŋ maŋ wara. Ko problemoo ka ke moo fula le teema. Ŋa a fo le, niŋ i ye problemoo faŋo, niŋ i lafita ka a define, muŋ ne be a cause la, kuu fula le. Either i be feŋ ne fo la moo ye, a ye kamfaa, walla i be kuu le ke la a la miŋ be a kaŋ. Ɲiŋ kuu fuloo doroŋ ne. Saba kote te jee, sabanjaŋ te jee. I ka a moyi. So saayiŋ, woto ite be miŋ fo la, wo mu hakkilituu baa le. I be miŋ fanaŋ ke la, wo mu hakkilituu baa le. Then, ite fanaŋ, niŋ i ye feŋ fo, miŋ ye i kamfaa, wo maŋ ɲaŋ a tinna le ite ye kamfaa. Ite fanaŋ ye react in a way, niŋ a tara ko ite be a fo la moo ye ko, i maŋ a beŋ. Ite ye a kata i ye a beŋ de. It's important de. So, niŋ a tara ite ye i faŋo control noo, i ɲanta maa la ɲaamiŋ. Waatoo la i be tara la in a position ka a fo kaari i ye miŋ ke, a maŋ ɲaŋ ke la teŋ. Parce que ate ye a la ɲantoo tu jee, ite ye i la ɲantoo tu jee. Niŋ i ye a blame, a be i blame la. So ali ka tu ɲoo blame moo la. I ka a moyi. Anduŋ Mandinkoolu ko bii sonka saama sonka. Luŋ wo luŋ sonko, a ka kanoo baŋ. So saayiŋ, miŋ be jee, Mustapha, n ko, moo wo moo siita fo, I mean, misunderstanding wo te bayi noo. Because hadamadiŋolu le mu bee ti. Hani a tara faŋ, ali taata fo ali ye ɲoo fahaamu. Misunderstanding te bayi la. Komi a ka fisiyaa le niŋ ali taata fo ali ye ɲoo fahaamu. N be naa futa la wo to, wo le mu that stage. But right now, n ka miŋ fo, solutionoo, problemoo la solutionoo, wo le mu wo ti. Problemoo keta daa wo daa, ɲiŋ kuu fuloo le ka a saabu. Feŋ ne keta, walla feŋ ne fota. Feŋ ne keta miŋ maŋ ɲaŋ ke la, walla feŋ ne fota miŋ maŋ ɲaŋ fo la. Walla feŋ ne fota, a fota miŋ ye a maŋ a fahaamu. Walla kuu le keta, a keɲaa ate maŋ a fahaamu. But ke kuwo walla fo kuwo, wo le ka problemoo naa. Walla woto a fo a ɲaama jaŋ. A ke a ɲaama. A tu a ɲaama. Wo be kummaa la baake. But komi miŋ be jee Cheikh Mustapha, komi n ko le ko niŋ problemoo sotota. For example, musoo, to be honest, fanaŋ wo point ɲanta ko